Merhaba, bonjour. Geçenlerde Instagram aracılığı ile sizlerden kahvaltı fotoğrafları istemiştim. Öncelikle bana dünyanın birçok yerinden fotoğraflar gönderen, tanıdığım, tanımadığım herkese çok teşekkür ederim. Dünyanın farklı yerlerinde yaşayan insanların tabaklarını görmek benim için çok ilginç ve şaşırtıcıydı. Bazen çok iyi bildiğim, bazen de ne olduğu hakkında hiçbir fikrimin olmadığı fotoğraflar gördüm açıkçası. Başlıktan da anlaşıldığı gibi bugün Fransa'da ve Türkiye'de kahvaltı kültüründen bahsedip daha sonra da sizlerin gönderdiği fotoğrafları paylaşacağım. Başlamadan önce hadi gidip hep beraber kahvaltılık bir şeyler alalım. Bonjour. Alors je voudrais 2 croissants, 2 pains au chocolat et une baguette s'il vous plaît. Masamız hazır olduğuna göre artık kahvaltı hakkında konuşabiliriz. Fransızca'da kahvaltıya petit déjeuner, öğle yemeğine ise déjeuner deniliyor. Petit déjeuner günün ilk yemeği anlamına geliyor. Fransa'da birçok tip petit déjeuner yani kahvaltı şekli var. Fransa'nın geleneksel kahvaltısı nedir diye size sorsam birçok kişi sanırım croissant ve kahve der. Aslında croissant ve kahve geleneksel kahvaltıları değil. Geleneksel kahvaltı olarak adlandırdıkları sade kahve ve tartine denilen bir dilim tost ekmeği ya da baget ekmeğinden oluşur. Tost ekmeğinin ya da bagetin üzerine reçel ya da tereyağı sürerek bazen de ikisini birlikte sürerek yerler. Hatta bazen bu ekmeği kahvenin içine batırarak yiyenler de var. Fransa dışındaki yerlerde bu tip Fransız kahvaltısına kontinantal adı veriliyor. Yani sıcak bir içecek ve yanında üzerine bir şey sürülmüş bir dilim ekmek ile yapılan kahvaltı anlamına geliyor. Fransa'da o ilk yediğim kahvaltıyı hiç unutmuyorum. Sıcak köy ekmeği ve üzerine sürdüğüm harika bir köy tereyağı. Kahve yerine çay tercih edenler olsa da Fransa'da daha çok kahve tüketilir. Kahve croissant ya da kahve pain au chocolat yani çikolatalı ekmek ikilisi daha çok özel günlerde, dışarıda kahvaltı yaptığınızda ve hafta sonları tüketiliyor. Sıcak çikolata, portakal suyu, brioche denilen şekerli ekmek ve tahıl gevrekleri tüketenler de var tabii ki. Fransızların küçük bir kısmı ise sabah kahvaltısında yoğurt, peynir gibi süt ürünleri tüketiyor. %20'lik bir kısım ise sadece sıcak bir içecek içmeyi tercih ediyorlar. Şimdi Fransa denilince akla krep geliyor bir de. Evet, krep Fransızlara ait bir yiyecektir. Fransızlar krebi hafta sonları ya da özel günlerde sabah ya da öğleden sonra yerler ve aslında çok nadir yapılan bir yiyecektir. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Bilmeyenler Türk kahvaltısının nasıl olduğunu öğrenmiş olsunlar biraz. Türk kültüründe kahvaltı oldukça önemli bir yere sahip. Sabah kahvaltısı özenilerek hazırlanır ve masa değişik yiyeceklerle donatılır. Bir de Türklerde sabah kahvaltısına misafir davet etme var. Başka kültürlerde bu var mı gerçekten bilmiyorum. Kahvaltıyı kaçırdın mı? Yok kaçırmadım. Ay.
Özellikle de hafta sonları kocaman kahvaltı sofraları kurulur. Ailecek ya da bazen de arkadaşlarla hafta sonunun ve bu kahvaltının tadı çıkarılır. Bakalım Türkler kahvaltıda neler yiyorlar? Türkler kahvaltıda tuzlu ve şekerli şeyler tüketirler. Türk kahvaltısının olmazsa olmazı peynir ve zeytindir. Bunun dışında reçeller, biber, patates, patlıcan ve domates kızartması gibi değişik sebze kızartmaları, börek, poğaça ve gözleme gibi hamur işleri bulunur. Bu hamur işleri ya evde elde açılarak yapılır ya da pastanelerden satın alınır ve içlerinde peynir, tereyağı, zeytin, patates ya da ıspanak gibi tuzlu yiyecekler bulunur. Bazen de pişi gibi tuzlu bir hamurdan içi boş şekilde yapılır. Pişiye benzer bir şey aslında Fransızlarda da var fakat onlar şeker dökerek yiyorlar ve sabah kahvaltısında değil de 5 çayında yemeği tercih ediyorlar. Sucuk ve pastırma gibi şarküteri ürünleri de Türk kahvaltısında görebileceğiniz yiyeceklerden. Sucuk, dana etinden çeşitli baharatlarla hazırlanan kıymanın bağırsağın içine doldurularak yapıldığı fermente et ürünüdür. Yağda kızartılarak sade bir şekilde ya da yumurtalı olarak yapılır ki buna da sucuklu yumurta denilir. Pastırma biraz daha pahalı bir ürün olduğu için öyle her sabah yenen bir şey değildir. Pastırma, sığır ve manda gibi büyükbaş hayvanların etinden yapılır. Çiğ etin çeşitli baharatlar ve tuzla kurutulmasıyla elde edilir. Pastırma sade pişirilir ya da yine yumurta ile pastırmalı yumurta yapılabilir. Tabi herkes her sabah bunları yiyor anlamına gelmiyor bu. Artık dünyanın her yerinde olduğu gibi Türklerde de insanların çok fazla zamanı olmadığı için kahvaltıyı hızlıca yapıyorlar ve tost, simit ya da tahıl gevreği gibi hızlıca hazırlanabilen şeyler tüketiyorlar. Ama o bahsettiğim kocaman kahvaltı sofraları da haftada en az bir kez kurulur. Kahvaltıda genellikle çay içilir. Türklerde kahve daha çok yemekten sonra içilen bir şeydir. Hatta buna keyif kahvesi diyenler de var. Şimdi videoyu editliyorum. Videoyu editlerken çok önemli bir şey unuttuğumu fark ettim. Kahvaltı kelimesi kahve altından geliyor ve sabah kahve içmeden önce yenilen hafif yemek demek. Hadi şimdi videoya devam edelim. Eğer aranızda Türkiye'ye gitmeyi planlayanlar varsa mutlaka Türk kahvaltısını denemenizi öneririm. Ailenizle yaptığınız kahvaltının yerini tutmasa da Türkiye'nin her yerinde bu kahvaltıyı bulabilirsiniz. Deniz kenarında ya da şehirde herhangi bir otelde, restoranlarda ve bazı patiserilerde kahvaltı edebilirsiniz. İstanbul'da Boğaz'a karşı kahvaltı edeceğiniz harika yerler var. Eğer denk gelirseniz hiç tereddüt etmeden girin derim. Şimdi gelelim değişik ülkelerden gelen kahvaltı tabaklarına.
İnanılmaz güzel fotoğraflar ve açıkçası benim karnım bayağı bir acıktı. Yemek yemeye ve değişik şeyleri denemeye bayıldığım için ben içlerinden bir tane fotoğraf seçemedim. Ama bana en ilginç gelen sanırım Meksika kahvaltısı, bir de Japonların kahvaltısı oldu. Bu ikisini denemek isterdim. Peki ya siz? En çok hangisini tatmak isterdiniz? Tekrardan fotoğraf gönderen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Au revoir.